w naszych gminach powiatu krakowskiego. Jeszcze raz serdecznie wszystkich witam Państwa. Życzę Państwu dzisiaj miłego świętowania pomimo pogody w kratkie, ale będzie Państwo deszczu, nie będzie, mamy go zamówione dopiero o północy, także spokojnie wszystko się doskonale przebiegnie i proszę Panią starostę o powitanie wszystkich. To był trudny rok na Pomorzu, to był trudny rok zbiorów dla sadowników, ogrodników, rolników. Przez ostatnie tygodnie spotykamy się z rolnikami czy w Kościerzynie, czy w Bytowie, czy tutaj i rozmawiamy o tym, co się wydarzyło. Tak jak Pani starosta powiedziała, chcielibyśmy w imieniu wszystkich samorządowców, ale nie tylko, podziękować Państwu za to, że tak jak dzisiaj ksiądz proboszcz podczas kazania mówił o dzieleniu się chlebem, Państwo również potrafiliście podzielić się z tymi, którzy tej pomocy w ostatnich tygodniach potrzebowali. Czyli podzieliliście się tym, co macie, podzieliliście się swoim sercem, a pamiętajcie o tym, że ludzie, którzy zostali pokrzywdzeni, poszkodowani, tej pomocy nadal od nas potrzebują. Pamiętajmy o tych ludziach wtedy, kiedy już nie będzie kamer, nie będzie mediów, a ci ludzie nadal będą potrzebowali pomocy. Na zawodowstwo w poczynaniu. A później będzie ogłoszenie wyniku polskiego konkursu pięknej samorządowego konkursu rolniczego Plan. Zaraz będziemy kiedy rozdawać, a ja Dobra, to symbolicznie.